Bir aşkın eşkıyasıydım. Uzun uzun patlayan silahlarda şakakları bulan, hain, hainsi ve sıcak, acıya vakit koymayan mermiydim. Ve cehennem yangınına o an düşmeliydim. Ağlat şimdi güzel derya, bir sevda bulmuştun kendine masallarda, karşılığını vermeyendim, baş belası gibi yanı başında. Adını gül pembesi bir baharda almıştı. Deryaların akıntısına dökülürken ömrü, yaşamın pazarında kan ter içinde bir aşka adını yazdırmıştı. Hüzün yoksul beyazıyken yüzünde, üşüse üstünü örtmezdi. Uyanık kalıp 2 dakika olsa da, düşünüp geceye süzmek için beni. Gündüzün ışıklarıyla yarışır gibi her şafak pencere camına kurup gözlerini, belki olur da bu sabah erken uyanacağım ihtimalini hiç şanssızlığa bırakmadan tepeden tırnağa şu beğendiği beni görmek için saatlerce beklerdi. Ve karşı camda gördüğümde gözleri gülümserdi. Gururun bunu yağma yığın hava yapıp gururu selde çözülen fiyakalı kızların peşine düşerdi. O denizde yolsuz balık, güneşi kırık bilen, boynu kırık rüzgardan da sessizdi. Bilseydi beni böyle kirli kıyılarda ayağını kirleten, belki de yüreğime tükürmek isterdi. Gönlü güzel, gözleri güzel deryaydı. İçinde içim dışım vardı. Beni rüzgarda bilip saçlarını okşatırdı. Yanağını aya öptürüp hissedilecek yanı kalmayınca ayın baştan aşağıya ağrıya saplanırdı. Deryam gözlerini yıkardı yağmurda, yine de ıslatmazdı yüreğini, ıslatmaya kıyamazdı düşlerini. Ne zaman çiçek görse ellerimde, kendisine vereceğimi zannedip sevinç ışırdı her yerini. Fakat kendisine vermeyeceğimi anlayınca kaldırımdan denize düşen kedi gibi bir sel baştan başa ıslatırdı içimi. Sevdayı zifiri karanlıkta bir ışık patlamasına rastlar gibi, denizin ortasında kırık kayıya güvenir gibi, güvercinlerin kanadında 1000 yurda uçar gibi bilip, düşleriyle rengarenk, yüreğiyle vazgeçilmez kıldı. Masumca ağlamaklı güzelliğiyle ve ben eşkıyaların bile kıyamayacağı bu sevmek seline bir yangın gibi düşüverdim en yeşil, en görkemli, en yaşamlı yerine, düşünmeden bile düşünemeyeceğim bir ölümle. Güle güle deryam, güle güle sana, nasıl da kıydın o ceylansı canına. Artık ölüm dostun, artık ölüm neşen, artık ölüm kurtuluştan yana. Mavi gök içinde kırmızıydı sevdan, uzak yitik bir duyguyla, hani söylemiştin çocuklara, hani seviyorum onu demiştin. Ve ben çocuklara alayla, onların alaylı bakışlarıyla senin hayal kurmana devam etmeni söylemiştin. Kahrolası serseri uçağın, kocaman kederin akışında kalmışım darmadağın. Ve onu istemeye gitmişti, 40'ını devirmiş zengin havalnamazın biri. Birikmiş borçlarının hesabının uğruna vermiştiler deryayı. Ve gelinliğinin ilk gecesinde geçirmişti ipi yumuşacık boynuna. Azrail de hemen yanında alıp götürmüştü, katilimsin bile demeden bana. Kahrolası sevmek kaçıncı cinayetin, sevilenler sebebi değil mi bu servetin? Kahrolası sevmek kaçıncı cinayetin? Yine ay mavi, yine ay pencerende, örttüler perdeyi pencerenin üstüne. Yine odan boğuk, yine odan soğuk, sormadı hiçbir polis suçlu muyum ben diye. Bu aşkın eşkıyasıydım ben, uzun uzun iç yedirirken bu çağa, çağın ta kendisiydim nefsin kirli gök suretiyle.
Vicdanıma dokunurken sisli her sabah, kavruldum, kavruldum bugünden sonra. Derya yok, can yok, canan yok, kalmışım çamurlu tarifsiz kabuslara.